Salut tout le monde, je suis contente de vous retrouver pour cette nouvelle vidéo, j'espère que vous allez tous bien. Alors aujourd'hui je reviens vers vous avec un DIY qui consistera à relooker votre lanterne chinoise. Donc vous savez, ce sont les grosses boules que vous trouvez souvent dans les magasins de déco ou dans les magasins de bazar. Et ce sont en général des lanternes qui ne coûtent pas très cher. Je vais vous montrer comment les customiser et leur donner un petit air printanier. Donc si cette vidéo vous intéresse, continuez à regarder. Donc pour faire ces petites roses, il vous faut donc du papier crépon. Vous allez prendre votre papier crépon, vous allez prendre à peu près 3 cm. Donc vous allez découper une bande de 3 cm. Ensuite, vous allez prendre votre bande, vous allez simplement entortiller le papier crépon. Comme ceci, donc vous le serrez au départ. Donc une fois que vous arrivez à ce niveau-là, vous allez prendre votre papier, vous allez le retourner et là vous allez faire simplement des. Vous allez prendre du papier comme ça et vous allez tourner de manière plus large afin de faire donc les pétales un peu plus espacés. Et voilà votre fleur. Donc vous allez donner un petit point de colle ici. Et vous répétez l'opération. Donc si vous voulez changer de couleur, vous pouvez changer de couleur. Moi je vais prendre du blanc. Vous allez prendre votre boule chinoise, vous allez positionner les fleurs là où vous voulez, en vous aidant donc du pistolet à colle. Vous mettez un petit peu de colle sur la fleur, non, sur le bas de la fleur. Et vous allez venir coller sur la boule. Et voilà, vous répétez l'opération sur toute la boule, sinon vous pouvez simplement en mettre avec quelques petites touches un petit peu partout. Et voilà, donc ma petite décoration sur ma suspension est terminée. Donc vous pouvez voir les petites fleurs. Donc je trouve que ça apporte un petit peu de gaieté. Voilà, bon bah écoutez, j'espère que ce petit DIY vous aura plu. Je vous dis à très bientôt pour de prochaines vidéos. Ciao !